Now, I told you, May knows a lot of secrets. May know plenty things, but she no wan talk. If not, she knows a lot of things. Today, Queen May surprise Judy Ekwensu and Yo Yo Yo. They no believe say Queen May know everything. If somebody tell them wetin and wetin Queen May know, they go say na lie. But Queen May knows a lot. My people, I greet and I salute everybody. According to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and our YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash the button that says subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share video. Also, dey like our video. My people, wahala dey o. Share this video, please. Wahala dey. I tell una, the day wey Queen May go talk, the day wey Queen go talk, all of una go tire. Telling you, the day wey Queen go talk, the things wey e know, una go think say maybe na joke. Today, e give them a pinch. E gave them pinch. They will never forget in a worry. The spiritual native doctor, make una dey listen. Yo fall, e level, e collapse, e shock. How? How Queen May take find out? How Queen May take reach here? Who show am this place? Na that one be question wey come dey ask himself. How did the Queen May get here? Who carry May come here? Who show May this place? His spiritual father, when he say he dey protect am, Queen May said she no even know wetin dey happen o. She has no idea of what was going on. Okay. Now, this morning, she dey for dream. She was dreaming. Na him his son appeared to her. He said, "Get up. I will take you to a place." He said, "Okay. E get where he go carry you go. He's a spiritual father. Go there, scatter am, break am." Queen May thought it was a joke. He begin show am everything, where they dey, where they do the meeting. In the dream, she saw everything. Una know that dream wey dey look real. That kind dream wey dey look real, very real. When e be say if you wake up, you go dey see the thing wey you see for dream. That is exactly what happened. You go see everything, and e go be like say na real. That's exactly the dream wey Queen May get last night. So when he wake up, now he call a pastor. Say, "Pastor, I know the place, and I will expose this man. My son show me the place, and he tell me to expose it to the whole world. And he tell me to break it, that the man is evil. There is a spiritual father. Tobi is a boy." Pastor dey look and say, "What are you talking about?" Say, "Pastor, you will not understand. My son show me for night in my dream. I know the village, I know the place. He has already told me what to do. Just follow me. I will call my cousin brother, I will pay. Follow me." Queen May body dey shake. Now they call, dey beg May, say, "May, calm down." Said, "No. Before I go office this morning, before I do anything, I have to go to this place first." Say, "Queen May, calm down, no. The way your body too dey hurt you so." He said, "Yes, if you not do am now." He pikin tell am say they will do juju. She go forget. Say these people, they are still working, are still very active, but this is spiritual father. I must burn that man place today. And the pastor says, "Okay, I will call other pastors to follow us." And the man come call other pastors. Queen May come call e cousin. Cousin say, "You no dey barrack, but I trust me now. If I can afford the transport, daily money for my boys, they will come now." Like Queen May say, "How much?" He say, "Ah, 200,000." Adam, I say, "Take 500,000, give them. Pay everybody 50,000 when they come. They must burn that place today. And I go provide the car. I get bus wey they go carry. Carry one of my bus." Everybody come dey look me say, "May, are you okay? Wetin enter your body?" He say, "Nothing." They say, "No. Something enter your body." Na him he tell am say no. Say na him pikin. Na him enter him body. Say na him pikin enter him body. Na wetin the thing wey pastor dey tell him brother. Say make una leave Queen May. Say na him brother enter him body. Him pikin dey tell him brother. Because the way she dey do, she was shaking. "Well, I know the place. Let's go to the place. I go show una the place. Jude Kweswan, Jojo. I know where they do the meeting. I know their spiritual father. They will go down. Let me go and burn it. Let me go and ask the man question." People tire now. Now they say, "Ngwa, May, it's okay, relax. He say she no go relax. Na him brother come say, my sister, how you go say you dream? You know everywhere. Spiritual world. You no go. Because na dream. If na person give us address, phone number, I go go. This one wey you say na dream. I tell you, brothers, if you no go, that means you no believe say his son dey alive. Na him brother come say, no. Your son no dey alive o. Your son kpai. And you were there wey we bury am. This is how we come dey tell people, this is na new style. Say your son dey alive, you see your son. Some people come say, make dem carry me go hospital. Like the way we dey behave now, dem no understand. Make dem take am go hospital. Pastor say no. His brother insisted that he must take am make doctor for see am. He never see someone before say somebody tell you something for dream. And you write the address, everything down. My people, wahala dey. There is problem in paradise. Who no go, you no know. Only the person wey go, na him know. My people, no be the army brother carry the boys come. Dem enter Queen May. Everybody begin. Dem dey go. Dem go. You won't believe it. She was directing them. Everybody wey dey for motor dey surprise, say dem no understand wetin dey go on o. Go left, go right, go straight, come here. The pastor did not say a word. The pastors inside the car just dey pray. But the police people and the soldier and the friends, those ones dey surprise. How can you suppose na like somebody give you address? It's okay. Like pikin give am. E get where all of them dey go before. E tell am say na near there. Where they play their football. Say the place not far for there. And he know the place very well. And that place na he see for a dream. Say he pikin hold him hand, enter that place. Na so, my people, do you believe that Queen May carry them reach that place? Everybody eye see am. They were shocked and surprised. I'm telling you, you no believe wetin they see. Queen May carry them reach there. They reach there, they surprise. My people, they no believe their eye. They no believe wetin they see. E choke them. I'm telling you. They shock. My people, the man see them. The man surprise. He recognize Queen May immediately. Say, "May, what are you doing here?" Queen May say, "Do you know me?" Say that, "I know you. I've been to your house so many times." Queen say, "My house?" He said, "Yes. Your husband carry me come." Na Queen say, "I don't know you." Na Queen ask am say, "Why you wan kpai me and my children?" The man said, "No. Direct that question to your husband and his girlfriend and his father. Direct the question to them. He say na dem come meet am, no be him come meet them. They tell am wetin they want, and he do am for them. Say, "Really?" He said, "Yes." Say, "So you are wicked. You are wicked." She come start to dey cry. They began to dey pray. I no go believe wetin happen. The next thing, before they know wetin happen, the man disappear. Immediately the man disappear, Queen May phone ring. Who be this? They say make May run, no, make come. Say Obi is a boy collapse. And they carry am go hospital, say fire dey burn am. Say the spiritual world, the man tell am say Queen May come there, and prayer is going on. Now he said, "Okay, why will May do that?" May no talk, he drop. Grandfather come call am. Say, "Queen May, where you dey? Say I go expose your son. I dey for the spiritual man house. And if I comot for here, I will go to the marine world." Isieze. He say whether Queen don ready to kpai his son. Queen May say, "I don't kpai anybody. I dey follow instruction. I go expose una." Now him girlfriend come and say, "By the way, who show you that place? How you take know that place? Who direct you?" Come begin dey ask all questions. After they pray finish, he drop the phone. Now he tell am say, "Come, burn am." And they put fire. They come burn am. This one wey they talk say phone dey ring o. The man go appear for where Juju Ekwensu and Jojojo dey, say there's trouble. Queen May don find out that they are burning his shrine. They come burn that place, burn the house join am. They come arrest the man boys. But the man run away. They did not see the man carry. The man left. He disappeared, actually. Let me say he left. He disappeared. So Queen May come said, "Okay, the marine world, he go show the way for the do meeting for life near the water." The pastor come say one after the other. As they do this one, next time they will go that one. She come said, "Okay." So as they come out from that bush, people come full outside. They come dey happy. They come dey dance. Now the pastor come say, "Why una dey happy? Why una dey dance?" Say they has been waiting for pastor wey go burn that juju. That that man have commit a lot of bad thing in this community. Fear no let anybody near am. They are surprised that Queen May and the people can burn the man shrine down. Say at least the man don run away. Say Queen May, he don still help them. He don free them. My people, wahala dey o. Na wetin happen today be that. Queen May, she's blessed. I don't know what you think o, of this thing wey they do now. But me personally, I'm very, very happy. I don't know what you think. Please share this video. Try to leave a comment for comment section. At least the community in that place, Queen May help them. They were dancing and rejoicing for them to chase that man away. That means people have been crying for that man to go. And na that man be the yo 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 spiritual father. Please share, leave your comment for comment section. I'll see you guys on my next video. Thank you.